Hello friends, welcome to iExamB. I'm Satakshi, your English faculty at iExamB, and in this video we will see past 4-year analysis of the English section of your IBPS PO mains examination, right? So this will be beneficial for you if you're appearing for IBPS PO especially, and if you're appearing for any other banking exam as well. It would be beneficial for you to know what kind of questions came in the previous years of banking exam, and it will help you prepare for the new patterns and different type of questions that may come this year also, right? So let's see that what kind of questions came in 2018. In 2018 the paper was majorly comprising of reading comprehension and sentence rearrangement. So sentence rearrangement questions were only 4 to 5, rest all were reading comprehension. So friends, those who fear reading comprehension may get really scared that how, if such kind of question comes this year, paper comes this year, then how will we attempt? But don't worry, these were not conventional reading comprehensions, which are, where the questions are just straight away based on the information given in the passage. There were some different kind of questions like this. Your passage is divided in 2 paragraphs, right? And those paragraphs are labeled, okay? And the question was, which of the following can be inferred as the theme of the passage, right? So there, for solving this question, you have to understand the entire passage and infer the theme, right? So there were many questions based on the theme also, at least 4 to 5 questions based on theme, because there were many passages, right? And but the good news is that those who do not understand the passage easily, or they lose concentration while reading midway, for them the good news is that there were certain questions, like I'll show you here. It says that here also inference was asked, but the other question says that you have to tell the meaning of this sentence, which is highlighted in italics, right? So you have to, there were certain options that were given, and those options, one of them had its meaning close to this sentence, right? So you had to pick that as your answer. So such questions really help those students who lose their concentration midway. So they are helped when such questions come, because these are easy to answer, and also questions based on this word, right? So when this word is given, then you have to see if this word is correct or not. If it is correct, then you have to choose the option accordingly. If it is incorrect, then you have to choose the correct option. So vocab also comes into play. So these questions, they may help you fetch marks if they come this year also. Then there is a scope that you are not overwhelmed by this idea of reading comprehension, because students are really scared of RCs, but these questions will help you pull marks, right? Now this was also one kind of question that you had to find the correct chronology of the steps. So now in this passage, certain steps were mentioned of a procedure that needed to be followed. So those steps needed to be understood and then chosen from the options, right? And having said all that, this does not mean that the conventional questions were not present, right? Conventional questions were also present. So it was always required that you have to understand the passage, whether it is to understand the theme or to answer the questions that are based on the information given in the passage. So understanding the passage is actually important. You may fetch a few marks here and there by telling the meaning of a word or changing that word, or maybe these times, in the recent times, we also saw some error detection question, word swapping questions mixed with RC reading comprehension. So अभी आप expect कर सकते हैं इस साल भी ऐसे mixed question आए, not only in RC, आप आगे भी देखेंगे बहुत पैटर्न्स को मिक्स करके क्वेश्चंस आ रहे हैं, राइट? अब आगे देखिए 2019 में आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आया, अगेन ऐसे ही क्वेश्चंस थे, कुछ आपके इंफॉर्मेशन बेस्ड, कुछ आपके बेस्ड ऑन कि एक सेंटेंस हाईलाइटेड है उसमें आप बताओ, ऐसे ही जैसे अभी हमने डिस्कस किए. फिर आपका है रीअरेंजिंग पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस. अब ये कैसा है कि ये आपको एक पूरा पैराग्राफ गिवन था, सेंटेंस उसके ब्रेक करके ABCD में, और हर सेंटेंस को भी पार्ट्स में ब्रेक कर दिया गया था. अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सीक्वेंस ऑफ द रीअरेंजमेंट ऑफ D
ओके, सो फर्स्ट यू हैव टू रीअरेंज डी एंड देन इसका ऑर्डर आपको चूज करना है. ओके, एंड अगेन देन देयर वाज वन क्वेश्चन फॉर सी, फिर एक क्वेश्चन फॉर ए, एंड देन वन क्वेश्चन फॉर the entire order of the paragraph, right? So this is how again rearranging parts of a sentence and sentence rearrangement was mixed, right? Like parajumble was mixed, right? So this was another pattern. The next, correct meaning of a jumbled sentence. Now here a sentence was jumbled and was given to you, and then you had to first unjumble it or understand its meaning, the meaning it wants to convey, and then you have to choose that which of the options expresses the same meaning as the one given in the question. So if there are 5 options, there was only one sentence which told the exact meaning as the sentence given in the question, and you had to choose that as your answer, right? Now moving ahead, swapping parts of a sentence. Now same as word swapping which we are seeing these days, we saw swapping parts of a sentence where the parts, a sentence was divided in parts and the parts were jumbled, right? Jumbled in the sense 2 parts were swapped, and then you had to see which are those 2 parts which are not in their correct positions, and then you had to swap them. All right, and now error detection of 2 sentences. So now 2 sentences were given like this, 1 and 2, and each sentence was divided in 4 parts, right? So you had to choose like one contains error in which part, like if one contains error in D, so 1D, 2 if it contains error in B. So you had to choose the option with 1D, 2B. So several options were given like this, right? Now in 2020 we saw reading comprehension again. This was one long passage and with one blank in the passage, right? This is the blank that was present in the passage, and then you had to choose the correct word to fill this blank. Okay, this blank was already given in the passage. This is only a part of the reading comprehension that was given, right? Now closed passage. Now this also came in the new pattern, and for that you have to visit our iXambi website and you have to attempt this mock. Now again, for your information, all 2018, 19, 20, 21, you can find all these previous year papers at our website absolutely free of cost. Okay, so do visit our website and there you can practice and attempt these questions, right? So now sentence connectors also came. This is also the regular pattern where you are given 2 sentences and then you have to choose that which of the connectors from the given options can link these 2 sentences in the best way, right? Then there were some questions based on vocabulary, and then some based on sentence rearrangement where your 2 of the sentences were fixed, right? So this was para jumbles. Those who call these para jumbles, you can understand it this way. Now word swapping, this is also very, very, very common these days. Definitely do this, one word swapping and one correct word usage. These 2 come a lot, right, in so many examinations. So in word swapping also we know that 4 words are highlighted in one sentence and their positions may be swapped, and you have to see and answer that which of the words have their positions swapped, right? So now this is one of the passages. The passage came like this, like you have to see what is the underlying theme of the passage. Now these kind of questions come a lot, right, regarding the theme of the passage. So you have to be very, very careful and you have to have an understanding of how to find the theme. Now this we have discussed in class. Students बहुत थोड़ा confused हो जाते हैं tone में, theme में. So as I always say कि theme में आपका it should encapsulate everything that comes in your passage, right? कुछ भी मिस आउट नहीं होना चाहिए. एंड प्रैक्टिस, ऑब्वियसली प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, तो आप इसकी प्रैक्टिस करो ऐसे क्वेश्चंस की. सो ये या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का पैटर्न था. नाउ 2021 में हमने देखा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हमेशा आता है, राइट? नाउ मैच द कॉलम्स, इसमें मैच द कॉलम के भी आए. सो एरर डिटेक्शन, रिडंडेंट वर्ड, ये भी एक नया पैटर्न था. जब यहाँ आप देखिए ही डेलिब्रेटेड थॉटफुली, तो थॉटफुली की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है. डेलिब्रेटेड का मतलब खुद ही होता है कि खुद ही बहुत ज़्यादा सोचना, तो थॉटफुली वहाँ पे जो यूसेज है वो सही नहीं है, राइट? वर्ड स्वैपिंग, ये हमें पता है कैसा होता है, हमने अभी डिस्कस किया. ना वर्ड स्वैपिंग प्लस कनेक्टर, ये क्या था कि जैसे आपका एक सेंटेंस दे रखा है, एक सेंटेंस दे रखा है,
2, राइट। तो अब इसमें बोलेंगे कि 1 और 2 में से स्वैपिंग करो कि किस किस का यहाँ पे 1 का एक वर्ड 2 के किसी वर्ड से स्वैप हो रखा है। सो जैसे A और मे बी Q, सपोज दिस इज नॉट द आंसर, तो AQ स्वैप होगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लेंगे कि जो आपके जो 2 सेंटेंसेस हैं, अब आपने इसको करेक्ट कर लिया, तो अब आप इनको कनेक्ट करो विद द यूसेज ऑफ करेक्ट कनेक्टर, ऑलराइट। सो अगेन उन्होंने 2 टाइप्स को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, राइट। सो वर्ड स्वैपिंग इस टाइप से भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ऑलराइट। अब आगे देखें तो सेंटेंस इम्प्रूवमेंट पैराग्राफ वाला, जैसे ये यहाँ पे आपको पूरा पैराग्राफ गिवन है और कुछ कुछ पार्ट्स को यहाँ पर इसे इज परमानेंट टू व्यू इसको हाईलाइट कर दिया। अब आपको देखना है कि क्या ये सही है कि नहीं, और अगर सही नहीं है तो आपको उसको चूज़ करना है ऑप्शंस में से कि कौन सा सही होगा कौन सा नहीं होगा, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या नहीं है, ऑलराइट। सो इस तरह के क्वेश्चंस भी आए थे, पूरा बड़ा था, ये मैंने छोटा सा आपको दिया है। ये अगेन आप iExamB की वेबसाइट से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ओके। नाउ नेक्स्ट आपका आया था स्टेटमेंट एंड इन्फरेंस, ये भी आपके आए थे काफ़ी कि कौन सा इसमें से स्टेटमेंट, या तो आपको एक स्टेटमेंट दे दी जाएगी और बोला जाएगा कि आप इसमें से क्या इन्फर हो सकता है, या आपको इन्फरेंस दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि कौन सी स्टेटमेंट से ये इन्फरेंस बनता है, राइट। सो इन चीज़ों का आपको ध्यान देना है, काफ़ी ध्यान से इंस्ट्रक्शंस पढ़ने हैं, ओके। एंड फिर ये वर्ड रिप्लेसमेंट, ये पैराग्राफ वाला, जैसे कि ये यहाँ पे आपको पूरा एक पैराग्राफ गिवन है और यहाँ पे परमिट सपोज वर्ड दे दिया है। अब आपको देखना है कि क्या ये जो वर्ड है वो सही जगह पर सही वर्ड है या नहीं है, और अगर ये सही वर्ड नहीं है तो आपको जो ऑप्शंस गिवन हैं उसमें से सही वर्ड यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। क्लोज में क्या होता है, क्लोज में आपको केवल ब्लैंक दिया हुआ होता है और यहाँ हो सकता है कि ये वर्ड ठीक भी हो, राइट। तो आपको उसके हिसाब से ऑप्शन चूज करना है, ऑलराइट। सो ये आपका था 2021 का, ऑलराइट। So now what are the takeaways, what do we understand here? Firstly आपका जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है वो बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपको वोकैबुलरी एक्सपेक्ट करनी है, एरर्स एक्सपेक्ट करने हैं, ये आरसी के अंदर ही, ठीक है। आरसी के अंदर आपको वोकैबुलरी आ सकती है, एरर्स आ सकते हैं, यू कैन हैव क्वेश्चंस बेस्ड ऑन फिलर्स, inference, tone, theme, right, word swapping. RC can contain every other pattern, जो भी आपने बाकी पैटर्न्स पढ़ते हैं आप, सेंटेंस इम्प्रूवमेंट, जम्बल्ड पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस, कुछ भी वो RC में एक सेंटेंस डाल देंगे और उस पे बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। नाउ फ्रेंड्स, दीज अकॉर्डिंग टू मी आर द स्कोरिंग पार्ट्स। अगर आपको ये एरर पूछ लिया या फिल इन द ब्लैंक पूछ लिया, इसमें आप स्कोर कर सकते हैं अगर आपको पैसेज समझ में नहीं आया तब भी, ऑलराइट। सो नाउ नेक्स्ट टेक अवेज, अराउंड 60% क्वेश्चंस ऑफ इंग्लिश आपकी आरसी पे आएंगे ही आएंगे। आरसी इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। नाउ expect few questions from many topics instead of many of few kinds, right। ऐसे पहले होता था कि 5 क्वेश्चन मैच द कॉलम के दे दिए, 5 क्वेश्चन सेंटेंस इम्प्रूवमेंट, 5 क्वेश्चन फिलर एंड बस 10 क्वेश्चन आरसी के दे दिए, आपका खत्म हो जाता था। बट ऐसे नहीं होता है, अब 2 3 यू गेट क्वेश्चंस ऑफ, सपोज 2 क्वेश्चंस you'll get of fillers, 3 questions you'll get of word swapping, 4 questions you'll get of one other type, 2 again of other type, right। So you have to expect, you can expect that many topics will be covered, many types of questions will be covered, and the number of each type or each set will be less, right। So this can be expected this year. Also combination questions, right, now these are very very important। जैसे हमने देखा word swapping plus connector कर दिया, jumbled parts of a sentence plus para jumbles कर दिया। So इस तरह से this is also very very important, ये आपका आ सकता है। इनफैक्ट 90% चांस है कि 2 टाइप को मिक्स करके आए ही आए, राइट। Now here rearrangement based questions are likely to come, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हर साल देखे हैं कि रीअरेंजमेंट के क्वेश्चंस आएंगे। एक आपका आरसी आएगा ही आएगा, एक आपका रीअरेंजमेंट आएगा ही आएगा, चाहे वो आपको पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंस को रीअरेंज करने को बोले, चाहे डिफरेंट सेंटेंसेस ऑफ अ पैराग्राफ को रीअरेंज करने को बोले। सो डेफिनेटली प्रिपेयर फॉर आरसी, definitely prepare for your
रीअरेंजमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, राइट। ये तो आपको करने ही करने हैं, और राइट। फिर वर्ड स्वैपिंग, करेक्ट वर्ड यूसेज, ये मैं हमेशा बोलती हूँ आते ही आते हैं, मैच द कॉलम्स, और एरर डिटेक्शन, राइट। सो चलिए, दिस इज ऑल फॉर दिस वीडियो, एंड if you like this video, please subscribe to our channel. Also bell icon दबाना ना भूलें, so that you get all the notifications from us. और अगर आपका कोई feedback है या कोई question है, वो आप हमसे comment section में पूछ सकते हैं, and we will answer.